Somindar varmon arani pachetonsi ex KPLT Welfare Society Central Committee pen thengpi arong ki. Angjokpani along ronga gora KSA branch pen parku pahar KSA branch atum chilangra pet pen wall environment day ketalon pon. Somindar varmon arani pachetonsi ex KPLT Welfare Society Central Committee pen thengpi arong ki. Somindar dang along thengpi thengprang jongsi awite munit monor marat mareng wotek vosoatu manta rengun e athe thengpi thengprang ki dopensi Somindar dang along varmon kimi long igji lasi Detpia dang along busik ni phai pho ani aphan ki Somindar varmon arani made wall environment day pu laso arni aphan hokponsi pregjam adim along thengpi thengprang arong ki e lapen kupusonsi Somindar along varmon kapameji mapu aseki kibipon rintilu lasonsi ex KPLT Welfare Society Central Committee atum penta Detpia along varmon mesenangji pupen aruni phai pho arni Karbi People's Hall terwalangso jutang aklam alongta thengpi ke e asai kidengpon abirta nangle Karbi People's Hall terwalangso jutang aklam along thengpi arong ke e bomahut ex KPLT Welfare Society Central Committee along Officer Secretary alom ingti hansek pen pherangkia tum karjo hot nang pachini dun atengki Somindar varmon arani pachetonsi ex KPLT Welfare Society Central Committee penta thengpi arong eduno munit kerengja phan thengpi arong ki e kenang sot thengpi arong ki echithe abonglo pu anutinta matha pon pen thengpi arong ki e ponjia phan ingtia sang ho pen chining ripon ex KPLT Welfare Society Central Committee atum pen lada Karbi People's Hall teralangso jutang aklam along alir alon ki pijia phan nang kachirap nang kachito dun pen thengpi arong nang ki eduna pot ning aklong pen churolo pusi KSA Central Committee along kisoy ki red in charge secretary Dhonsing terang pen ningji labangso Somindar varmon arani mate wall environment de ketalon along ex KPLT Welfare Society Central Committee dun maipu ranam lizang konchunbang Donaldson timu office secretary alon ingti hansek organizing secretary arong hanse ex KPLT Welfare Society lumbajong in church sarkiri ingti lapen ongdung song along klem bang phuatum chitong dunsi thengpi arong ki mission pen pachunpon news text report News 7 prangsi nalitum media korte tumphan nalitum danalitum pinila June tarik pho World Environment Day labangso ani pacheton dunsi nilitum ex KPLT Welfare Society pentame labangso thing pierong e pini ni tum labangso program deng pon lo labangso long na tum nang chitong nun posina tum ha kiru pilo prangsi pini labangso nila puthak nilitum kadok ave ilitum adet along pini ladak det lapugali ilitum piru thia dang tame thing pierong la World Environment Day arni along tin tame thing pierong elo lasi lason dak thak nilitum tame ilitum munit kereng nangji pulute ilitum thengpi tomon la ilitum kenang sot pusini ilitum damatha ponsi pini ilitum na tame thengpi rong ipon lo lasi nilika doka be phanda ka chuningri la puhelo ilitum ki e thengpi ilitum ki e atum ge komo bonda me thengpi ka phalang no la puson si ilitum along non ki thek ponlong ke ong lasi ilitum ka doka be tame non iprang ki bang jilang an tame ilitum un an pen thengpi lage ilitum achit helo pumatha ponsi ilitum thengpi bang ilitum eponangi pusini tum akimang pen sipini labangso asayang deng man ilitum ex KPLT Welfare Society pen ba deng Angjokpani along ronga gora KSA branch pen parku pahar KSA branch atum chilangra pet pen wall environment day ketalon pon वो सिग्निफाई पो लाखा क्रेट रॉक्सी नंबर सोचेंग ठंटा कंस्टिट्यूएंसी के पार्लो अंगजोकपानी अलोंग वॉल एनवायरनमेंट डे कम मैराथन जाय में के तलोन पोन
Maipu KSA klembang phu harmon patorpen ajok aluhi jaimek amai dengponsi aluhi kapachini apor enpon. Lapendera phi kachup hapon aman kido aluhi Sir Komol Singh Teron Education Board Chairman Rongmongwe DEV Block Sir Chingbai Ronghang Parku Pahar Range Officer Jirsong Teron WWF Minu Handicap MC Advisor Wibili Nursery AGS Atumaphan Aman Kido Karbi Poho Pensi Dengponlo Adunthu Chophapon Aluhi Komol Singh Teron Lapen Chingbai Ronghang Atum Pensitame Kupusonsi Varmon Mate Environment Kachilana Nangji Kirai Nangji Alamthe Klardakpen Kachar Libom Owikimi Osumaratumaphan Lamthe Jumisen Thanbaretikang Wall Environment De Lake Pirthe Somindar Adang Tame wo signified po arni Hotponsi Talon Ponrinti Tumonang Kang Sam Kinangji Akinang Sot Bino Sumsi Munit Lapen Achithe Kido Api Antame Lasonsi Kado Kawe Sitame Thengpi Thengpang KSA Kalana Kipang Jok Nang Jike Akinang Sotlo Pinilabangso Varmon arani gatalon pachetonsi alir alon ki pi lapen kacharlia somar atumaphan kimi ke chok aning ke parong nangji akenang sot pu KSA klembang phu abang phiatum pingkhat ponsi marathon race mate ki kar kachibai klela dula ajai mekta bipon marathon race kachepate along ke haipon pinsomaratum amen lake winner tikhiwar kurmi First runner-up Soninti, second runner-up Borjot Teron, third runner-up Sanjeev Dole, Lapen Ardusumaratum, winner Sangpi Sangmyo Teronpi, first runner-up Klarjir Tisopi, second runner-up Pulmoni Urang, Labangso World Environment Day kam Marathon Jai Meketalon Pon, along Ningkime Abang Phu Komol Singh Teron Education Board Chairman, Chingbai Ronghang Range Officer Jirsong Teron, WWF Minu Handicap Webili Nursery Ages Atumpen Jame Kepachunji Aparman Kinang Sot Ahormu Pendanglok Kidat Sitame Kirapi Pajirponsi Mesen Meet Ningkarong Ningklarchen Pen Mai Pajutpon Lasoja Mek Along Rong Amikaratum Pendanglok Klim Somar Pusar Pisar Atum Tame Chitong Dunsi Mayardi Nilitum dak kai paniarat tanpa ke education board chairman ake hai Komol Teron tanpa ke WWF kan representative na ke tongdun Mr. Jirsong Teron tanpa ke dak KSA Borongagora branch KSA Parkum branch tanpa ke KSA Balijuri Langkhang branch tumtami nang che tongdun nang che rap dun lo laswa program pachun dia pan Park Nilitum that roadside plantation June first pen pini June 5th on mane 5 din no Nilitum roadside plantation avenue plantation wrong suri si also selo itum eta on park pini plantation drive come marathon ta organize lo marathon long so event long participants 100 unsocial participants nang participate dun lo nang cheto dun lo anpar ke out of district and the penangan participants na participate dun